Iọkwe koṃwōj kajjojo ilo meḷan in jibboñin rainin. Iọkwe koṃwōj ilo kōṇa ko emān ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein. Rainin joutiej bwe jej itok ñan ad kōpeḷḷọk iien eo eḷap im kōjwōj im kien eo ad ilo laḷ in ad, ear kōjenolọke ñan ad wōj kautiej ṃanit eo ad aorōk im utiej ilo laḷ jidikdik kein ad. Ñe imaroñ kajjitōk ippān choir eo ak ri-jikuuḷ ro nejid jān Roñroñ im barāinwōt kobaḷọk ippān Mājro Deaf Educational Center/Marshall Islands High School student, ñe remaroñ in itok im jino iien in ad kōn national anthem eo an aelōñ kein ad. Ñe imaroñ kajjitōk ipped aolep ñe jej maroñ in jutak ilo ad kautiej aelōñ kein ad, ṃanit in ad, kien in ad, im kōjwōj aolep armej in Ṃajeḷ ilōñtata ṃanit eo ad jej jolōt kake jān Anij. Kiiō inaaj kajjitōk ippān ri-jikuuḷ ro jān Marshall Christian High School, kobaḷọk ippān Deaf Educational Center/Marshall Islands High School student, ñe remaroñ in tōl kōj ilo jibboñin rainin. Ilo ad wōj jutak wōt kautiej iien in, ñe imaroñ in kile Reverend Jelerik Pinejal, Rita Christian, ak Rita UCC, ñan an bōktok jar in kōpeḷḷọk eo ad ilo jibboñin rainin. Reverend. Jouj jar ippān doon. Iọkwe eok am wōj Irooj im am wōj Anij. Koṃṃool kōn juon raan aiboojoj. Koṃṃool kōn iruj, jepar iruj in an aelōñ kein kōn ṃanit in aṃ. Irooj ro aṃ rej lolorjake im jutak kake. Ri kien ro aṃ, epād president eo aṃ ilo aelōñ kein, kien eo aṃ, ri tōl rein aṃ, local government eo, im kōmwōj aolep ri Ṃajeḷ ilo center in kab aelōñ ko ṃōttam. Eḷap am ṃōṇōṇō kōn rainin kōn mejatoto in eṃṃan. Ejjab wōt bwe en wōt, ejjab det bwe en det, ak kwōj aṃ pidilaik kōm kōn juon aemḷoḷo eo eṃṃan. Ej kaalikkar ke kwōj errā ippaṃ ilo rainin ilo aṃ jutak kōn ṃanit in am i aelōñ kein. Eo jolōt im jān kwe ebar ejjeḷọk. Kōn men in, aolepen naan ko kōm naaj roñjaki, āinwōt am wōj koba ippān doon ilo jibboñōn in rainin, kobatok laḷ kein me rej iien otemjej pād ippem, im kōmwōj ilo aelōñ kein. Ṃokta jān jino men otemjeḷọk, aje wōj iien in. Jeraaṃṃan eo aṃ, aenōṃṃan eo aṃ, kab iọkwe eo aṃ en kōjeraaṃṃan aelōñ kein, unin tōl in an aelōñ kein, ilo rainin an ṃanit kab committee eo an lolorjake iuṃwin minister eo ej bōk eddoin ṃanit eo am i aelōñ kein. Men kein otemjeḷọk kobaiki im aje wōj ilo ettā, ilo etan Nejiṃ Jisōs Kraist. Koṃṃool wōt. Amen. Ṃōṃaan tōkdāāl ñe epeḷḷọk aelōñ in, kwōj tok im totok im kōḷọk im kōḷọk ñan dien eo enaaj to jineer tok bwe en errā ñan iiōḷ kā, rōk in iiōḷ kā, ettōñḷọk kijeek eo, kwōj kōjejaḷ peran. Ekōjañar bwe eo enaaj jineer ta eo, errā eo, eo, eruj kona ḷọk in koiọk, ej iaan koiọk, ej ba en tak, ej ba okok, rōkbuj iaan eo rūtto ilo bōl, im ṃōd ej ejrak, āinwōt ej ḷe, ej juon im ej juon im ej kadede kōj. Joḷọk jepḷaak jān eo ijojo ko ilike jān ña dik im Pohnpei, rej jeor tok ṃool eo, eñin kōdọ in, bōk ṇa lin wa, bōk ṇa lin ikijjien jejetak, jen eo itōl ko, jen eo ibōl ko, jej tōpar ioon mej, an kilaan an iññin jemour. Kwōn jetak, kwōn jeje im kwōn jekdọọn kabuñ kaṇ ej jān ortak, ḷaḷọñ ej jān ortak, eñtak bwiniet, kōtkōt iiō, kọọk iiō in, bao in ilike jān wūjlañ. Kōm bōk wōj ḷaṃ jetak mānmouj ko ruo im bao, ukuk wōt itiki kōb ko, jouj ilen itōk bōke, ak bōk wōlañ bōke. Etke kwōj kaipedped, kwōj jab lōḷñọñ, kwōj lotab ko lōḷñọñ, lōñlōñ in āne eo atak in, eḷḷāḷọk iien eo in, kōn Pohnpei ḷọk kiki, ak eo, ak eo, likiotak eo, like jān jinike. Roro in ej itok ijin ṃato in an rainin. Roro, etan roro in ej Ṃōṃaan in meto wātūltak, jeje kadudu, jet ro wa jet kōj. Ṃōṃaan in kōttōpar, meḷeḷein bwe kōj armej in Ṃajeḷ, jaar wōj armej in kōttōpar wōt. Koṃṃool. Koṃṃool MC. Ikōṇaan ṃoktata kile Jemedwōj ilañ eo ej iṃaan men otemjej. Kile irooj im lerooj rein ad ilo aelōñ kein, rein rej pād ilo iṃōṃōn irooj im ro jet ipeḷaakin aelōñ kein im ilikin aelōñ kein. Aḷap ro im kōjwōj ro doer. Barāinwōt juon kile aolep ro uwaan workforce eo ak ri-jerbal eo an kien eo eoḷap local government ko kajjojo. Kile diplomatic corps eo ro raar pād iien eo, pād aolepen ambassador ro ad jān laḷ ko jered ilo program in rainin. Im kile koṃwōj aolep. Naaj kiiō jino ennaan jidik in ad pojak ñan rainin. Ṃokta bar lewōj juon iọkwe ñan aolep. Iọkwe koṃwōj aolep armej in Ṃajeḷ. Ṃoktata, bar juon alen kōṇaan kwaḷọk kile Jemedwōj ilañ. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kaṃṃoolol kōn kobatok in adwōj ippān doon ñan kautiej rainin aorōk an laḷ in ad. Aō naan in nōbar im karuwainene ñan koṃwōj otemjej ilo aelōñ kein im ro ilo tūrtūr ko rej jepoole republic in ad. Ṃoktata, kajjitōk. Ewōr ke tokjān ad keememej rainin? Ta unin an kar Nitijeḷā likūt ilo kakien bwe Bōḷaide eo āliktata ilo September iiō otemjej ej iien ad bōjrak jidik jān men in poubwidikdik ko ad im kōjjaḷtok ḷōmṇak ko ad ñan men ko raorōk. Ejiṃwe ke ṃanit in ad ej ṃōttan men ko ṃweied eaorōk tata. Ejjeḷọk kajjitōk ke uwaak ko ad ej aet. Juon in ṃool jeban kaarmejjete. Bwe ṃanit in ad ej mour eo ad, ej kwaḷọk kadkadin wōn kōj. Eḷaññe kōjeañ naaj reito reitak im waate jekjek kein ioon laḷ in ak ioon planet in ad, rainin ewōr tarrin 7.7 billion jiṃa armej rej mour ilo 193 jiṃa laḷ ko rej uwaan United Nations im bar ko rejjab. Ekoba territory ko kab ko jet. Im ilubwiljin armej rein 7 billion jiṃa, ewōr wōt ralitōk kain bōtōktōk ko ippād wōj armej in laḷ in. Jouj meḷeḷe kōn bōtōktōk type ak bōtōktōk ko āinwōt ewōr A, B, AB, im O. Innām kobaiki wōj ebar wōr A positive im ko jet āierḷọk wōt. Ak point eo eaorōk in, eḷaññe juon iadeañ enaaj ilọk im taktak ilo Hawaii ak Philippines ak Taiwan ak laḷ ko jet im enaaj aikuj bōtōktōk, innām hospital ko ijekaṇ renaaj leḷọk bōtōktōk jān blood bank ko aer. Ilo ad jab jeḷā donor eo ej armej in ia, ej itok in ia bōtōktōk eo raar leḷọk ñan e. Emaroñ bōlen jān juon ri Mexico ak ri Arab, juon ri Japane, ak bōtōktōk in ri Africa, ak ri England, ak emaroñ in bar ri Tuvalu. Ñe ejjab, ekwe, emaroñ bar jān Fiji ak Portugal, im laḷ ko jet, jej jab meḷeḷe bōtōktōk eo tok jān ia. Im kiiō, ejja ilo tōre in wōt, ewōr ilōñinḷọk 60,000 jiṃa kajin ak lo ko armej otemjej rej kōnono im kōjerbali ioon laḷ in. Ej point eo ilōñtata in im eaorōk tata ej bwe armej lōñlōñ rein ioon laḷ in rainin rej ukoktak im jenolọk jān doon jab kōn bōtōktōk ak kōn ṃanit ko aer. Kōn men in, imaroñ in ba ke men eo ej kwaḷọk ad āinjuon ak oktak jān armej ro jet ej ṃanit in ad. Im rainin jej keememej im jaar kōjenolọk rainin ñan kautiej ṃanit in ad. Im ṃanit in ej koba in men ko bwinnid im ṃweied raorōk. Ṃanit ej kaalikkar nukun kein ad, kadkad ko ad ñan doon, ñan irooj im lerooj ro ad, ñan bwidej kein ad. Dilepin ṃanit in ad ej kajin in ad kab wāween mour kein ad. Ewaḷọk ilo al ko ad, ilo ad ikkūr, kōkadede kein ad, inōñ ko ad, ḷaptata ṃanit in ad ewaḷọk ilo kapeel ko ad, ilo ad jekjek tipñōl, ilo eọñōd, ilo ejjaki, ilo ad kōṃṃani ṃaanṃōṇo ko, ilo ad ejjerakrōk im jeḷā meto ko ñan dibuk Metoatūltak. Aet, Metoatūltak ej ae ṇe ilo kapen meto. Im an jejjo wōt maroñ in dibuki im jerarōk ie, jo etto. Ak ilo tōre ko, ri-jerakrōk ro rej jumemej wōt ñan aer maroñ eḷḷā jāne. Ṃōṃaan in Metoatūltak, jeje kadudu, jet ro ajjitōkij. Tōre in imaroñ kwaḷọk ke Metoatūltak ñan kōjeañ rainin ej ñan adwōj ilo Nitijeḷā im kien jeḷā mejān iruj im jeḷā dāpḷōtōn jebwebweik wa in waad ilo wāween eo enaaj bōktok jeraaṃṃan, aenōṃṃan im jokane ñan aelōñ kein ad. Dibuk Metoatūltak ilo tōre in ñan kōjeañ ej jerbal ilo ṃool, jerbal ilo tiljek, jerbal ilo ejjeḷọk watōk ñan kōjeraaṃṃan aolep armej in Ṃajeḷ. Ekwe, naan jidik eo in iar kōpooje ñan iien in, im kōṇaan kaṃṃoolol kōn kar kūr bwe en itok ñan kien eo bwe jen kuṇaad. Āinwōt ke rainin ej juon iaan raan ko eḷap aer aorōk im jaar kōjenolọke, ro ḷọk iṃaan raar kōjenolọke bwe en juon raan in adwōj holiday, ak juon iaan raan ko reḷḷap an Ṃajeḷ, Ṃanit Day. Im kōjeraaṃṃan koṃwōj aolep ilo rainin, koṃwōj kanooj in eṃṃool.